Alright, welcome back umwanchu muligereri no mutegereri wasomili kwa ngano gande gusagana itwe situani yagetembe mambye bono ni obwa kire kigma ajireka chigomjoka kigma do chiga kolengana na chinsa chitu chirungu Africa ya mucha ikomi inaisano liberani chobu tugire chinsa chobu nombisemo. Good morning katukusangamo etwani ni yagetembe bali mutuligera ujumbe gende utokwandira gali so mtandao Getembe TV nsema ya Facebook, Getembe TV nsema ya YouTube na biga sina bajeto chire wazi bono mambia ukotulikera ujumbe chakani italia game mambia bono as 0741 583878 0726 447367 chinambe chonsi nabutulikera ujumbe emambi ya bono YouTube atukurwa. Yes. Tiga moira mangana rodi. Moira mangana rodi kongo batebi. Yes. 0741 58 38 78 mapema nkitwale ko iramangana road nkitwale ko kimwale ko iramangana road moko na chirambe style frani yani amadoido maite ekinege ntumanye district ni kombaligerete moko na madoido. Okay namba yesi mio ko yekuwa na mapema burungiga 0741 58 38 78. Alright, bodo bwanchumu lilinga katokende gusanga igoma Tilda. Nko ntusoma gazeti. Nataka mubori naki okuchira mangana roti ningi seginjo no enko ikunde abantu bagotebanga ya chire roti. Yani chira mangana roti, chira mangana ngora. Tiga ko babaika. Noroje tiga ngote. Noroje aroka. Ya noroje. Omonto bara che kuruga ali ga boli ngaki. Good morning. Aya kwa kare kwa chakira kai. Ngakita ta ga kigo gendrete. Kara tiga akoboli good morning. Na emoira deli good morning sa or good morning mistress. Oh sorry madam. Omugushia gotabanga goko na cha umuragia watoka kwa rengereye. Ngakidai wakora kwa manya. Goko na cha umuragia watoka kwa rengereye. Matira ndugu gotabanga. Natali aramisi munyoli. Iga na munyoli. Ntobono na kwa mirerende kimanyete bintombi angora. Okay. Noroje bara ngana bwana mbunaje. Na kidago te mapema ngwate binako igorera. Okay, na rara mane nako igorera. Arafu wa magoteba matobe. No problem. Mabintu to munyoli inkitomine tigoro ya mangana yonsi. Iri tuli alamisi tuli mambe. Okay, karibu sana tuleta magazeti ibono mambia igazeti to bwata chonsi gaiga. Taifa Leo igazeti tukomanyia ya gwatakaime Daily Nation tukomanyia ya gwatakaime nelia ya The Standard emambi ya abono ntukobanyi aliale asigazeti ye ime katukulia birenga ebinene bono mambia igazeti ya Taifa Leo kinengeka na kurushikoga igego kwana kibunda cha Ruto kwa Gen Z. The Daily Nation yegoteba kibunda Jaruto kwa Gen Z. The Daily Nation gazeti ya The Standard ase bambia bono egoteba at last Daily Nation wotebanga why faith through in the towel. Ine birenga tuligelingo nkie kegego kwano ase gazeti mambi ya bono kirokuli gazeti ya Taifa Leo igokwanira omugano wa sobono murobali bumuraibwense omuske daktari William Samoei Ruto ukurukunga nyota Sokoro. Nyota imekam. Nyota. Wana nyota. Tali kutoka chini kwenda juu. Abasaye kuitania egotebekadanga abasaye chiribu chimisano na isatu ime ya Kenya nigoba kuchikwenyolera bono obokonyu bushiringi chiribu 50 ansebyombe au kubati umuruli muyibua omuraibunse William Ruto awansabe kirigwetania 5 billion Chujo konya basai mense asomurubuli nyota nabokuligele bangana Jones gazeti kibe chine chia kabere kulinde abangeni go baligere yumurubuli baka kale ukwa nakola na manyibe sesa watainga umuraibu stale to murubuli bo konya basai kibesa ase unekirwanero kiaye usege kengero usibe siasa cy'umwaka 2027 Sokoro ndoana inkyo kagerete bana lete ko sorutire ndoani nyota papa nyota Nyota umaiteniki. Nyota nomba iteniki aseke kusi.
Nomate Engenangeni. We bona liengenangeni kuchikoba. Aje. Hugi. Igo ekero kuligeria omugano yuan sobo imekigima na bakoranga omuradi gusomura buliga bo murayibinse gucakia bene gucikubwa tukacibe sichiga gucia saba sai ni byombe basai ligere kwegendereria na gukina kemagenderero andake nigo oboigo ogokira bange chingikia bange bagonyo kwana na kombubuli nga andake teba nga nendo ano use andake neritoronge bakurutera engokiliere bugate gucisaba sai Even nchire ya moyo kwa gava sai kuganiti engokeso enyumba nkiyokora sukuru saligo ne tata kati noko nyakurutaga tumaiga agatumbe style friend ukora karutira isiku ukora karutira isiketa kunegu nagansu na ndurutaga nandi nagansu kaji kwa bakaru nandi nagansu kaji kwa bera engoma The Daily Nation Matilda. Okay. Ase gazeti ya The Daily Nation ringana rinene gotebanga why faith threw in the towel egukwanira musibati omanyekanete na Faith Odhiambo oyore omo rai gose omo president we kiombekiri kia wakile gasense ya Kenya kiombekia Law Society of Kenya gose LSK bono ninki gose Faith akorete Faith bono nigo anyarete kwerusanania ase a group gose timu eri konye ya rosigwe yarenge gochoko kurigereri gusego gukwanira injira serikali ya Kenya irachie ko bakegwakana abakenya gose chinga cha abakenya gose abasaya abange bari basiretia magimabo chinga kicho korobekana ekiombekega gose etimo yega nigo bono konye yachigetwe korosigwa no murai wense na nekero yarorekanete buna Faith ekeraso etaroro yaretete amabori amange na boigo bono litkurigoro niganyarete kwerusana ni aroro korende asense moyekegambero nigo ekegenderete gutuguterare gose gotenenia obokoreri bwe kiombekyo nekire goteba yigatiri kubwatia richiko ino mugano rase page ya gatano narimo ase gazeti ya The Daily Nation na boigo mugano ino rase gazeti ya The Standard ekero kuligeria mugano igabu ya kegema ujulenga Faith Odhiambo gose Faith Odhiambo uyule omo president bwe kiombekeri kia wakili Law Society of Kenya nere umurai bwense unyole no murai bwense acengirete kigima na kumubekira koboka nabo kumuchora kubasiga ti yabalia bakugayana na gwakana bali batiye tuchingo na bali basire chingo magimabo chinga gichiokororobekana kwa Gen Z Faith Odhiambo kosomo nyakero go bwekembe kigia wakili gwerusana se gochoro kwa yena William Ruto president andake no gwako konekana so murai bwense yes a task force yega korengana na Faith ndiga gotebanga engane yiga yanyarite gutangazo mutinyi okatano na gatatu titariki ya 25 niga gotebanga erenigerusana neti ya racing charoche ngeragendera no progress. At the same time agotebanga abantu abange ba onyore chisimi cyaba Kenya bange bakomboли nga tokonye aina wente ko tokonye sebigambero ngakina ndogo so wanse ngana ili tuite tubono ngwe guchimuru tuwakano bokora bono aru chinga ngane ko museli leta na kwamwa kuyigwerekega lichiko kubwa kuyigure president lazima igwere lichiko na lili ya muhimu tali president lakini yule president era boss yae boss bono le na chabe boss kwambe kirega bono gakima mwana one osaligo kwambe toro chimana ayombegeta toro chinombegeta arafu chake konte bingaki ngange kamera nyirende ngaki kolende kamera naga ali ngote bunga karati ka lichikeli ngote batubona tiko kuna kamera. Yes, as a Faith rende nigarense yamangana yebigambero igase okosoro sagirori rwebigambero ase ense ya Kenya yes ense ya judiciary korende tari mangana oino mugano rase page ya gatano narimo ase gazeti ya The Daily Nation na boigo eri ya The Standard nigo konyoro mugano yose page ya kane. Taifa Leo pechi 3 gazeti chi pechi ya gatatu Taifa Leo gukwanira Kenya moja sasa ya mtaka Sifuna gombe urais bomo bolibwa Kenya moja nigo bua mwetiriritalia ye omuliki bwichemelia ODM kurukunga nere Sifuna guchia andake kuligia ekirugo ky'uburai bwense nabo igo obonene mwaka 2027 okoranga Sifuna onyore no muliki obonene bwi chama elia ODM naba ODM ogocha amo ne serikali Sifuna obaire bua asama tukamange gakugikelia enyomo ya gati ya Raila Odinga ne serikali bono okoranga ensomeli ya Kenya moja nigo ya etiliria Sifuna gotebanga nigo bamororire na gwente ko buli burai bwense ekembekega nigo bono kyamuganiri guchikotena so burai bwense mwaka 2027 mangana makumusana
Okay. Galeta marenga aje. Tuyategerere tuyaigwi. Mapema. Ne page ya gatano kabere segazeti ya the Daily Nation nige gukwanira mugano yo kire gotabanga omubaro bwabalia babuche kubulia ekiro kyobrai wense ko se presidential candidates nigo gendete kokina kegima ANC ya Kenya kire gotabanga Kenya moja leaders in 2027 bid for the presidency kire gotabanga politics. A number of presidential hopefuls in the 2027 elections keep growing. Yes. Ayo sida magano gere kunyora bono mambia sema gazeti mambia bono mwanchu muliro no mategera bono mambia kerto kunyora ga bono mambia agent gwateka nabo yigokwira libagali nene nabo kunyora amangana au mwanchu muliro sega zetu ya Taifa Leo swachi bechi chiagati orole na ali agent kobororo kero kuligira amangana nde alikire igoro ya gosi asega zetu iga na mangana kurwa sensemeli ya siasa umurwande libekero kyobo president Daktari Fredo Okengo Matiang'i gumulekerwe gasiga zetu iga nyora umugano likire chibe chine chiagatano limo asebona ego tebekananga digo gose omurai wichameli ya DCP ligazi gashawa agotabanga Matiang'i anyole umaarufu korugusi wikamaraga neraba bwatano yo moba asoke mapema straight oyirigazi okwana lakini oyirigazi ensemo yende otebire nga taka netikwaliga ni Matiang'i ase upinzani asinjo Matiang'i achetabaika Nyoromuga no USB chigatana limo na magazeti ya Taifa Leo obono mambia andake uligelinga nki igego kwandura se siasa imambi ya bono asigazeti iga imambi ya bono matilda na ase gazeti ya The Daily Nation ekirato kurigiria muske Raila Odinga gose nigo ekororokananga chinkwana nchiroro chigendrete kororokana chiko kwanera omuske Raila Odinga oyo andake abantu abange usegatia brai bairerete nga nigo atalibuya kemubere gose afya yae teribuya nekero ndocho buna bono omo jumbe osuba South omanyekanete buna Carol Omondi bono anyarete kubolia aba ebigeno be kanisa litukoria Jumapili banyara kumubeka sama sabona kiringani yegende takoleta libirera kigima nga abekwe ase amasabo straight mapema tato minto papa Raila Odinga na kubekira sama kanya teraba confirm dingeli yaki mbamanye redia sare yes tutakanda musabere na yes peka amasabo tato minto handonsi asukale tata handonsi asukale itakire tumanya asule tata tuasabire omone tata nyasaye atuorokia asule ekiageraye naye ntunaye nyasaye tata tuabire onye tuagosire handonsi tata motoletere tata tomorole hallelujah amen muriko tebe no namina wasabona roma itako genda ataligo ikande ako erekera maga umutu go igoro ekera matoro chinda go itandi ya go itandi ekera mangare ase page ya gatano gatatu ase gazeti ya The Daily Nation gukwanirire umuroberio yonyota umenyekanite na National Youth Opportunities Towards Advancement and Economic Program oyubono serikali ya Kenya kubwaterana nebenki nene yense ya World Bank ogokonya gusira abasae asense ya Kenya na asipeje 12 ase gazeti ya The Daily Nation sarigo nige gukwanderanga amangana yobo chenu ekirego tabanga looming drugs crisis triggers fear egati ya mariogo ayu aburite ase chinyagitari au meyensi ya Kenya bono nigagendrete koleta obwoba ekiagera abantu baroro batanyare komenya ase abatabwati amarioga ayo nekirego tabanga Pharmacy and Poisons Board dismisses allegations, describes the report as deceptive ngakorende kurwa asensemo ekyombekega kia Pharmacy and Poisons Board kirokinigo kia erenga echo ni chinkuma chitali echia amaene korende nekirego egotabona egukwana buna mariogo are ayengenjo anamuno yabali bamenyete people living positively kosebali bamenyete na Nebi nyinyi bindu hali yenyamoleo oburirwa HIV nga amariogo bunayo nero bono abange baboni go bagutwara ubwo bangandake nabo baraburwe amariogo ayo siasa cha Mount Kenya Rigathi Gachagua agotebanga omukonyi ogosomura yomukoro obwe chama ya Jubilee Uhuru Muigai Kenyatta tabwati nguru chinde chonsi gotorana na guchinja siasa cha Mount Kenya magana konyora sigazeti ya The Daily Nation azibona agoteba buyanga ki eraboniga baide akwero kanga ki Uhuru is the best
Ere is the present and future. Yakatana kabiri gazeti ya The Standard. Uhuru is the past, I'm the present and future. Gachagua declares. Na Omete kolengana no mugano yu oli kira gazeti yu ne gazeti ya The Daily Nation boy nkumule kirwole Rigathi Gachagua omo forma gosoyo kabiro mokonyu muraibwenso agetwisko nigakotebanga ere ni gochaki kiama kia ya DCP ebyamambia lingi wetani 30 Mount Kenya kulende mbimo kanete mbimo tebeti atumie kiama gekorogya Jubilee bakamwanchira gochaki chama igobono omurayi bwi chama gekorogya Jubilee tabwatu uburayi goso chinguru chugu waturane chama gose Mount Kenya siasa asio kumuleta Fred Matiang'i mangana makungu sana ono kolengana Rigathi okora nigolia chakanire kirage na Uhuru Kenyatta ali Mount Kenya kuoroki ngubwate chinguru na ndingu maiti gukwana na boigo ntubwate omo bunge oyore omo speaker we Senate ko somonogeri we Senate aigasense ya Kenya omoske Amason Kingi nekero bona kubuli aba MCA kurwasi county chonsi batige kunya gochanda na ba governor ko sebatige kunya kumyoka gochase ebunge gukwanira amangana ya impeachment gusoko barusia VC aba governor ase amamocho amakamake ayora nyare gukwanirwa na boigo gukorwa baide mwanchumulire kwenye kubuli na sekio mwaka bukirubere na ibere 2002 na sekio lengo murai wensiga kiyo mze Daniel Toroi teacher Moi na seki amwete anacheta kirangali yoko mochora Uhuru na gotigara Odinga chibechi cha kabere gazeti ya The Daily Nation mwanu roronga na bokoranga nkikirete Moi the later ayatu mze Daniel Moi komochora Uhuru agatiga Raila Odinga na Kalonzo Musyoka yonsina magana dikiri chibechi icho ekaro kuligiri dina kumaeli umanyenki kiagerete na ando ogweka nesi siabono imambia wana gazeti Ase page ya gatete gazeti ya The Standard ekweranga senators call on boys to shield girls from abuse and nurture mutual respect. Bono nigo aba senator bayajari go ikaranza bene na gukwanira enchira abana bamura baranyare gutanga abanyaruka kurwa ase amangana yoko unereriwa. Onkorogo engane na bekubwatete sana aba senate bakuburiga inki keragere abana bomurati baba so mustari obusyo kolenda abana omete buno mumura no bwate sister yawo no bwata abana gose mubwate classmates bali mogosoma na barabu yani buno mumura obe mustari obusyo kolenda abana banyaruka kurwa asuko teswa asuko unererwa mapema abana konyora maroire amaritage nkyo aboigo tiba tinga engane na gyoko yobwata engane yegote na biri aba mura mbabwatiri baga asoko nikibuna abanyaruka batangirwe kuraso gutachirwa inse nabo igoko yegwa maritage nkyo bono rende uzi nabo bakubarinda nabo bakubarinda rostrate engane nanye itabirindi aba mura nabo bwonete kurinda abanyaruka mapema na baba seneta bakubura igo akaro kuri mugano yo by the way no murobili obene kigima uyo chage tigwe kigima no senator omo chole wensemli ya gosomo sendo mo chore Betty Montet anolia obusia okurugunga nere omugumendere bobusia Joyce Amayo auba ebugatu murobili bwe campaign yogo eta skuru nabo igogo somya abana banyeruka igoro yogotumia biranga chibubi abo byobo chenu nabo igo asomo babolira abana bamuragwe tanga kurwase obuwanchani bwabwango nabana banyaruka ngono yoga kali ukona na abana bakebara sikuru asobolingo libokolegana abantu abanafunzi 140 me county eli eyo nigo banyora malito abwango mono asense ya Kenya abana bake gusabana bari nsi imyaka 15 na 3 nigo barenge 140 banyorota amarito agenkyo ase omwako eta naba seneta batebire aba muraba barende aba seneta abuna bo batokwana bakoboli abana umayetebi mwana ebibimura ebigonde byakoleko so ni mwana binyaruka bono ebakurugo chikanga imwana ebimura mbiganta kolenda abana bamwabo mbikorobo egosoli echone ne yamwa mariga mbuyatiga babalende bako echone egosoli ya mwabo mariga straight twakolire right omwencho muri korase gazeti yeyo ya The Standard abali mu bali bache sensubono nigo balire ira uchikogenda aseke gambero eligere kugania wetinera ekorwa bali mu bakuru secondary ya Kilifi Jesus teachers kura county ya Kilifi bono batebire ngani go bagande ti
yani ensemo yabo yabene gwetenera iligere kuchikogenderia umurubiri yubuyana bokonyoro mugano ulikire chibe chiche gatatu gazeti ya The Standard imwambia bono olenga kibago kwana gotase oyo mobo uyorebo igomurayi bwe ekyombekelige kupet asin Somalia Malindi nigo bo igoba ene kiringa nigo barachi usangire chisei kwene kingangwa nchirubale gwetenenera kurwa ase sector yende ya borokia mangana yonsi nyenyore asube chichia gatatu bono mambia nkagirete nere ya togenda so iyi gazeti onkoroga fuate tutagenda nsomeli yonkorogo bono mambia tukumyoki ase ebiti bono mambia magana manene agokolekana gaiga nabokoranga umumeneje bwe klabu kirija Manchester City nele Bebu Guardiola nigo abwato bobuyo bonene kigma no mugoko monene asubu bwi bwa chimibere na 50 asi chitimu chingi ya kigma asi amamirenyo alia ya EBL nabokorra ayugo singiri Premier League nabokorra gagu monchu muligere no motegreli olenga mugano yo umumeneje ga Bebu Guardiola Manchester City inki agokwanira lakini nde ikananire yalenge gaiga asigazeti ya Taifa Leo yalenge koleta ansensemeli ichosoli o agosi ansensemeli yo moeli kigima umunyangero okurunga Shakila Isabel numo mayete Shakila Isabel ni mo mayete Shakila Isabel numo nyangero wechingero munchu motegreli chekerero nigo alireira gochigokora kubwatana ase nyango sesinyomo ya bene ere numo gose omunyangongo bwichiko so chokwegia kurukunga Luciana Laviscount yigane comedian numunyangero iga Shakira Isabel lakini ase condition akomatebinga nkunyoma natule kulende ntuli kunyoma ntonyora abana kunyoma na busa unteyo gutikanya oli ndima bono comedy neri yaso ira bono bono comedy papa na nchile tunywa manera lakini ntonyora bana tulikonyora bana straight Tira utafanya nini? Utadu? Straight. Tunywa mane? Ntonyora bana. Na ini mutai guatebre ntonyora bana. Na ye guateba ntonyora bana. Ah, okay. Na inu koraba bana. Eyu. Okay. Abo no gochora komo. Ndimo kabwate nyang mujango tubakorere ndimo kore nyang. Okorogo. Egazeti ya onkia oteba. Okay. Ngai wachite kia baba, ngai wachite. Ngai wachite mwanjone, ngai wachite kia baba. Wi. Omwana madiaba. Okay. Asiri tukoliara no nimbwatega pita iva kwa razangu ra duniani akoruku Michelle Tabita. Michelle Tabita abwate miaka 21 yoka tu. 21 only. Okay? Na nani gego tebekana ni garu mwana biashara. Wi. Igale nana chete ko chiesa hockey no mopiro lio ego ento mo chiesa. Okay, korugi gabo na chete ko chiesa hockey nana chete ko ligeri go chiesa na tennis. Okay, na gotara yani utali na chete ko kora koligaligeri minyama isikalia koligaligeri no ne bintu buna yani environment. Okay. Gaiga ngotebunga nanchite gotarira chinsema wao igaso bwenge kora monyore ayeki ora kore igure geite kia nanchite gotara chinsema wao gotagete komonyora ayenchuatere nango si papa pupe namba nerele chakerete 07 mapema enchuatere simi mapema. Okay. Leo ni siku ya Jumanne Oktoba tarehe 7 mwaka ni 2025. Taifa lero pechi kianda dondosa hapa na pale no mugaka James ankaraga. Okay, kurugi gabongo koira pakasa kurugo kimuroti pometi gigaiga. Chombi aitija rambe. Okay. Mungwara nare gaiga obwate chiroki chienda gerentindi. Yani abwate chiroki chienda gerentindi. Bona gatsoa go sabo mochango asaba sani. Okay, endugu bona mambine mtate moiche mwensi toikaranse ninkabwato mochango. Nukabwato mochango yuki tate endugu. Ya nintagete monchangire. Oyuki nintagete monchangire nu ninchungo batebine no yuki ekere mwachire. Okay, bagaja. Okay, buna baja kabatebi chindugu echigose botambe chenko bagurande. Kose nko bagurande. Bona lero ni gonta eto mochango. Bwoko kora kibwoko enda na nje nane nara siba buna konyango siba. Okay. Ga bone yekerete abangwa na obasogete mbonsi kurwororo bagateba etata.
akekonda nyore besa igero koreki endo chikonywera. Okay, pima kwa razangu. Igaba no komyo kimiti oino molikyo no renkro kibungeno cheriot. Korusi igaba komyo kimiti atronte spot kama gari ya milo. Paka sakuru kumarindi muchini, malindi muchini iga. Omongwa nakale iga. Okay, usigete biashara. Straight. Usigete biashara imiti atronte spot. Chinsa konyago akosieke biashara konyanjiraika. Ayoroje gosensa sabachire. Iga igotebekana litukulia ichuma umongwana uyu nabaya ikirite akabwata agasieke duka yaje biashara pi ekiagosekera niki ngonyorire omusubati omogeni. Okay, tinsoma kabiri motebe nsachindo ndio ntegerete motebe en komenta mangana poro afunga biashara kuburudisha demu mugeni aliye muingiza posiki apoxi. Okay. Wana lenda yin bongora atigira abo sengenja seke gusimbe kemona na asariri oino molikyo no korwa chane tikafunga mapema kurugi gabwo nkoire baka Mombasa muchini no molikyo ne chane tikafunga chane tikafunga giga onero molikyo ne nguo kana chibesa chinyinge bune ekonyarikana emane chane kara nishapima tena emane chane kare gaiga no arobisi buya bakori emirimo no barega bwago kore emirimo buya eposi ya ene karo ero ko buaye chi obisi chiaye pone emane cheye umusubati na kare gaiga achiete koboria obo friend na baire pake gesongo yani achiete koboria bosani nyarukiye kanga pone emane cheye igo chande nyarukiye sana wi Kamu ya no gocha pangusa gari kora gento kete gari asenge nchonge nyaruke nja kanete nga tatageti bosani na manager. Okay, manager ya kamuchana kumuchanda bono nyarukeye ikagenda mpaka se pose kamata ipose igando cha mangana aberi bobe nki manager agonja ndama bono pose agaswa kora kigochungusa bono ra bunaja agomata panguse kero kinkaranse panguse birore birigari. Okay, kora gento kete gari kasiri achere to munyaruko oyo tariereye. Okay, bona yaikirete manager gatebugu horu not suspension nakubutire nakubutire. Alright, muga konkoroga sentu sana kurose dondo emambia bon. Yes, tinda concrete kanga na tebire ngaki abudongo chikukolera. Okay, no molikyo no korukwa nere chane tikafunga asengo chikukolera gaseti yane ya taifa lero iga nko ekorukwa kocholi ateso gaiga rofa aliyeiba chupa ya pombe anunuliwa kireti mzima omongwana yakaiba marwechuba munaiba marwechuba akamanyeka nero iba bona bakamurangiri mbonsi bakamuteirende bona koraiga iba kakwali koiraka kamo muizia egireti ekegima mapemo ino molikyo no korukwa Denisinyo abunongo korega seti yane ya taifa lero kwa razangu dondoro za hapa na pale mapema Sokoro. Tuwakubanye amangana ansensobole biro bichiko soli lakini bado mugano onde nolega iga asebo igoko reko tukuligiri kurase kisi nomatako soli ya golf nego soli yoga okurutaga ntugete wakabaga waire nomade golf iga Bono ekoragana asema mirenio akurkunga anaro changamuka na Unicala gusi Ankala Golf Tournament kisi Mubwe chigo sori choni gakurunga Sharon Mura ujunya nakobaka kubwa kire karatiga manyete rero ero manyara baba rero aye Mura kanyaruka kane Sharon Mura Madam Sharon Mura akanyaruka kane kimama Congratulations. Teba ongera. Ongera negetuma. Okay. Mama, kwa I get you give message yesoke. Hallelujah. Mama, congratulations. Hallelujah. Abono ekorakana kolengana na chikosori che golf omubwibwa mamirani yo changamuka Ankala ndi kurukunga Sharon Mura uyunyira kwa gusko chiseti chimisano na mona kianda nabo yokobwa koba omunyankongo bw'ikosori cyo asensamili y'abasubati lakini ensamili y'abasacha Christopher Matu Nairobi umubwi ni seti gusiki net 52 70 nets koranga Sharon congratulations asiga si yuengi ase Sharon gabati
Chinet 69 asa bantu ba golf mbamanyite kyo ningi. Yes. Kwanya kosalia golf ya go Mtimanyitia. kwanya kuikanga se kosalia. Ya. Eh? Nchente madam Nero Sharon. yaje, nero Nchente yaje. madam Nero Sharon. mamungaina. Togenda roro twaba batio tereria bali togo. Tukanya wakati. Oh, no, ngoja Kurwa se kwenda, anyway ambulise. bone tokorega kurwa se kusigetwani ya Gatembe because Sharon is one of us. Congratulations Congratulations. for that great victory. Esikatikiri. Yes. Madam Sharon mura hongera sana. Tokene kuligelia nsema yuto kuraja kuliraka kwa sama gazeti o mwanchumuli libono mambia asi gazeti iga ya The Daily ya The Standard nili ya Taifa Leo tuligelia meganiga yonsi entoma yitinga nuru likwa igwa na mtugure na sore bono mambia urasanga na itugali se number 0741 583878 Nabo rinaki onkorogongo akorete nyangi. Omuntu gochangirwe ngaki nyangi mbobe. Ochangeru. Eh. Ochangeru. Umuchango likorangeria abantu bagokonye bagosire. Nguchure ko bapepo watabana inchu monge. Nyangi ntogate nyangi yogo kwa kero muntu aralire ngochitoro kare nyangi. Ngaki yoko nyoma. Omuyega bwoko nyoma. Yes. Gosirwa mbobe. Korete. Nonye wakana chiombe. Nonye kiro wakana chiombe gosirwa mbobe. Nabasani. Karati kada kubuli. Ori gitama sakara kabisa ogendrete goteba naki nga nintaete kunyoma ngore none chiombe ngende nchiko koraki nchiko nyoma baro rende gote kwa barete rero musubati kiagera tari aye bieka kwa nyomete tari aye bieka kwa munyomete na bangi bakorteki baruete Sariko. Enkole nginga ntukani kumanya kuroso muligerelinga ine mbia kwaegwa kende keroga neti koba people mbia gusaba umuchango bwenyomo ina mangana tuligerelia mangana koleta utatanisha sensemli ya magazeti mabia Sariko ntatenko boli gatatu mwana one nagusabira umuchango kabisa kwa rule siringi kusinili butano ikiagera rutaite onkorogonera be people okay arafu na rule ikorogoro nakonyore muteri na mukane muko nakugamba linde bla bla gusene mugondo muko nakoligereria abuga there is no problem guicheba gwereba whatever okay bona ninko boli Agwa seri swali tinkoirana 0741583878 0726447367 na bukura tebinga ngakikwabo kai bono mambia twakoira magazeti nebegane menge bono mambia siasa asa maganalia ya chisemi maganalia yebiti byonsi bikwa bigule no asinsa mu burayi ngajubgate kurwa emambia bono to tebingo bono mambia twakwa na babere bono mambia twajigokura asinsa ya gatatu bono mambia gusia kabere ekandu chigali molis urechi yago tebanga kurwa Rigolian gaki onkorogo nyesoma onkorogo na mokora ngaki no mokora ataliucha kanisa no mokora nje ngaba mokora nereba no mulingamo nje no mokora nere no mulingamo there is no problem abwaru neturo straight ababo bingwa Alfred Miramboni baro chega igasembeo agotenga kurwa chiso bochoteli abuga gali matobo santu sana kina smart boy Amfrey Rabi bonso bali yomurobali bali bokutulikira ujumbe semeli mtandao matirida chinsemo cha Facebook lameko marivago te Bluetooth sini akora chinsemo cha marani bochi ensuri ya maitani gagote bana nere Sunday lady abana babo sweet boy omwana omokorovi na boigoneti mwenene baba Anthony Ragori bagote baba Linet mokogoti buobiero no bare ime yomorobere korende mokogoti buobiero ni gasoete ne timu enene kegima mbia mono sana na boigo DJ Point agote good morning kora chinsemo cha Kagurini Mkodhima Tharaka-Nithi County niko ndani na Anthony Makario agoteba pamoja hadi tamati. Richard Momanyi agoteba kuro Nairobi Runda Bonventure Movisa kuro Kirwa na boigo Wilfred Ogisi nere digateba kuro chinsimo cha Eldoret. Abalende Richard Momanyi asante Richard Ayoto asante abnabasani bane kigma Makario asante sana soko likemesi yes Ayoto agoteba kuro Malindi Kilifi unevundi by day ngaki moya nansonti suti gali Malindi chinsomo cha Kilifi sometimes ma akisuti no aire paka bon mufundi mu yasana 0741583878 kwa ngona itubona mambia totebinga unatupata ukiwa wapi ngaki mitobiko cha sole katokulia le babiri batatu gatoko check namna gari nsemo ya kabiri. Good morning etuadi hello Gatembe ya Gatembe good morning hello Saliwo bwa kira we studio ebokete se Akire kawita wase nyantiringa se mo ikoro bago toka yes ndoche nsembu yere nyantiringa igategerete buye mno korwa kanya kwa mumavu mapema mapema mbuya mbora no twasokere kuwerigeri aha ikero mwana patapata ne mbora stage ya nere kebege gaiga
bwato mukike gima kimonyo lekero ko bikemesa Bono nyore kende mbeke mundu lendo mwana uminto. abantu bakebege abantu bali chinsemo chigetu kichinsemo chenya amonyo ige otilimbo kegali para ino utire ko chikoba tunta bonsi batebi good morning Ambate yonsi mbu yamonza ayonza liko. Koire feo kutarira. Nya saba sini munya ko bororo. Aye tadi. No to na baka jinso mu ko kunyantiringa. Okay. Ngi gware. Gware como asa kwa mate. Ngakizalika kurutunta. Oyo kabere gayu wategurwa bono mambia to tevi ngaki kanja ko igumo kanonda nsema gazeti nimegana tuwa kwa tebiri bono mambia na bugo to ekenagali kyago ine mbuya aso monto go chiko ba people kunyoma usabu muchango bwo komentua eligere alete people ngakiomanyete good morning etuane hello wakire bia Salike. oh Wakire. alisi akunga abantu bageko munga kibobogote baba Wakire bia. yes Ayenda manye. intutole byati ninje buyeka kole no ndege gana made matrida nabo igo yokurumendere onkoro yes Okay, bacha bole ko ngai lari bintu ko kana ra manyene. Mama tinda kaje. igo no mokora ale Omokora ngondi. Aje kinda makora na yene mulingamu arafu enkondi iko na ene nkundi. Wata aya wata no monda changirgira pare nyangia kanerikyo be. Ya te ko benda ko changira ribyo ko kore nyangia na bangu ko changira. Obangiro moye garagini ko changira ko nyomera. Ego tabo jaga daingo yabana nera mukana bana baki. Mangana yu akongire. Gatembe good morning hello. Jopole uzalifo mwana bweli hapa. Wow. Na kibwa kirabo. Ege tam. Na abakwa ni ndabombaroje gabo kete mbibira bombaroje kabisa nongoroko. Ngaki abantu bango korosoko mujinga mbiyabale dadi. Ngakina Sumaili. Tokatatia misimiro huko kwani ni kabisa. Oko nyomo ngwana ule mata ukapita mauru mwamaiga. Ngwana ni manda moje sema ya madamu. Yes, Bwakire. Okay. Bokene to bwate kanyo ngoroko omato ngoroko madara ko mami na neberale. Saliaje. Igo una tuliga. Mate nyombe ko gacha matuka. Nandi ko bolinga oberale, nandi ko bolinga tuliga nga yuwenta ko bera kuchi. Ate boberale. Okay. Ezimi ko bolinga igo motegereka tugukura ensemiga ya kabire. Good morning etuani yagatembalo ngaki ko igwa sema gazeti. Yatembe. Bwakire. Elo etuani. Mnantena iyalete ko soli kidogo lakini etuani yagatembalo. Bwakire. Right, kero tugutigana nisimi yekere ya tigosori ncheke yo mwelioka. Good morning etuani hello. Gatembalo. Oh. Yo very boda kurukara. Kwali mie radio yago na itoko igwana bya dadi. Mbuyole. Na yula nkoro kono zali ko Bwakire. Ntoli tuwe kanga kikuwebo yondeiga. Ele timbie ni bo wala de kiria koro. Aya ko boss stage. Aye Dennis boda. Intuno nkoro bwiga kwa igu. Aya nanti ana arora kurense mo nkoro kono zali ko more bata. Oyo nanti yago. Oyo nanti yago. Iku wedi. Anti yago akimole nere. Anti narora wo mwana bwa Kaleta gachire. Gosenkoru sana mami. Anti Viole. Mbiyane akwani abantu bakiroka. Akwani abantu baboda boda nandi tukubaganiria mama. Eke ene baire nanti yayole. Nanti ya. Yes, mchano tu. Agarachi abutogire kali motegereri kwa tumukomoke. Ujire tukwira na sensemri ya gatatu na se tokotereka ingambo. Yolenga Daktari Professor PhD Eric Wora ndani ya nyumba. Onsarigo. Lakini tunagenda never nero stand by keruno chigeiga omugaka konyegera. Osho kwa unako mogore ire. Osho kuna kwa yako ligere ire. Straight. Na ikwaro raya kipegete birole. Na ikwaro raka na mama mogore. Nizo na yobegete birole. Era nayo begete njama isa njini nkoroche. Era na begete. Era na begete.
Ni maite gusina kabege. Ebirale no maeri. Lakini gaki. Neva no mugako korwo kibacha etumbiri linyakulia no alegaiga unyolenga lera abwata manyabuali amagundo untayo nyabwata twamutigira. Pilipili usio kora mbona nakubwaza. Straight. Imeniwaza wapi? Imekubwaza ngikio nyagotebera ngamba gu. Ekerokonya okwana pilipili. Oinyoro moligereria no mutegere na rokuruko pilipili hoho. Iyo kopa hoho, bono hoho. Never. Kila nafsi na ita Tarari ogoko gwa Charles Mugaka Chwea yuro mwana nyagusira David Chwea no mungena nyagusira Agnes Chwea Mugaka bwedi na mugoi ndigari se Frederick Abea Douglas Chwea John Osora na Sarah Jane Waisemoke Samson Obaga Zedeki